Ye^le^mi 1126 pin sou nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv Ye^le^mi douc waac kuinx Yu^ndaa Hungh. 22 zaang da'yietv yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv njiec mingh taux Yu^ndaa Hungh nyei dinc yiem wuov gorngv naaiv deix waac. Da'nyeic yiemc. Oix zuqc gorngv zueiz Ndaawitv nyei weic nyei Yu^ndaa Hungh aah! Meih caux meih nyei jien caux bieqc naaiv deix zingh gaengh nyei baeqc fingx muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zoux baengh-fim zoux duqv horpc yaac njoux zuqc luv nyei mienh, biaux ndutv zeix ninh wuov deix nyei buoz-ndiev, maiv dungx zoux dorngc fai zoux doqc ganh fingx mienh fai guh hanh fu'jueiv fai auv-guaav. Yiem naaiv norm dorngx yaac maiv dungx daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Se gorngv meih mbuo zien-zien muangx naaiv deix waac, ziouc maaih zueiz Ndaawitv nyei weic nyei hungh diex. Zueiz jienv maaz-cie, geh jienv maaz, se ninh mbuo ganh caux ninh mbuo nyei jien caux ninh mbuo nyei baeng baeqc fingx bieqc naaiv norm hungh dinc nyei gaengh. Ziouv gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx naaiv deix waac, yie ziangv jienv yie ganh houv waac gorngv naaiv norm hungh dinc zungv zuqc benx baaic huaang nyei dorngx. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv taux Yu^ndaa Hungh nyei dinc, Meih weic yie hnangv Gi^le^aatc yaac hnangv Le^mbaa^norn nyei mbong-ningv. Maiv gunv hnangv naaic, yie ndongc haaix zungv oix bun meih henv benx deic-bung-huaang, benx maiv maaih mienh yiem nyei zingh. Yie oix liuc leiz zoux mietc nyei mienh daaih mborqv meih. Gorqv-mienh yaac maaih gorqv-mienh nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo oix goix meih longx jiex nyei si^ndaa zongh ndiangx, zoi bieqc douz gu'nyuoz. Camv-norm guoqv nyei mienh oix jiex naaiv norm zingh. Gorqv-mienh laanh naaic laanh, Ziouv weic haaix diuc hnangv naaiv zoux bun naaiv norm domh zingh? Ninh mbuo ziouc dau, Laaix ninh mbuo guangc Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei ngaengc waac, fu-sux baaix nyiec nyei zienh. Maiv dungx weic daic mingh nyei mienh nyiemv. Maiv dungx weic ninh hnyouv mun. Mv baac oix zuqc weic zuqc guaatv mingh nyei mienh nyiemv kouv, weic zuqc ninh maiv duqv aengx nzuonx daaih buatc ninh ganh nyei buonc deic-bung. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv taux Yu^ndaa Hungh, Ho^si^yaa nyei dorn, Sanlum, dongh div ninh nyei die, Yo^si^yaa, zoux hungh yaac leih maiv naaiv norm dorngx. Ninh maiv duqv aengx nzuonx naaiv norm dorngx. Ninh oix zuqc yiem ninh mbuo guaatv ninh mingh nyei dorngx daic, maiv duqv aengx buatc naaiv norm deic-bung. Zoux maiv zingx nyei jauv gomv ninh nyei dinc, yaac zoux maiv baengh fim nyei sic, zoux gu'nguaaic nyei qorng. Wuov dauh zuqc kouv aqv. Ninh baeqc baeqc longc ninh nyei juang-zinx, juangc laangz mienh tengx ninh zoux gong, yaac maiv bun gong-zinh ninh mbuo. Ninh gorngv, Yie oix weic ganh gomv norm domh biauv. Gu'nguaaic nyei qorng zoux jangv, ninh ziouc zoux forng-muonh yiem naaiv deix qorng, aengx longc si^ndaa zongh ndiangx naetv jienv wuov njongc, longc siqv nyei setv nzaatv jienv. Meih hnamv daaih meih duqv zoux hungh weic zuqc beiv ganh dauh meih longc si^ndaa zongh ndiangx zoux biauv gauh longx. Meih nyei die maiv zeiz nyanc yaac hopv. Ninh zoux horpc baengh fim nyei fai? Wuov zanc ninh yaac duqv kuh yiem. Ninh tengx mienh jomc mienh caux dangh donx mienh mbenc sic, ninh ganh ziouc duqv kuh yiem. Naaiv bun cing ninh hiuv duqv yie maiv zeiz? Ziouv hnangv naaiv gorngv. Mv baac meih nyei m'zing, meih nyei hnyouv weic douh ganh oix duqv maiv zingx nyei leic zinh. Weic daix maiv zoux dorngc nyei mienh bun nziaamv liouc cuotv, yaac zeix mienh zoux doqc mienh. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Ho^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, ninh mbuo zoux, ninh mbuo ziouc maiv weic ninh nyiemv jienv gorngv, Yie nyei gorx aac, kouv aqv. Yie nyei dorc aac, kouv aqv. Ninh mbuo yaac maiv weic ninh nyiemv jienv gorngv, Ziouv aac, kouv aqv. Hungh diex nyei njang-laangc, kouv aqv. 19 yiemc. Ninh zungv zuqc biopv hnangv biopv dauh lorh nor, se zuqc tor mingh zoi guangc Ye^lu^saa^lem nyei zingh gaengh ga'nyiec. 20 yiemc. Faaux Le^mbaa^norn mingh, yaac heuc cuotv yiem Mbaa^san heuc cuotv meih nyei qiex, yiem Aa^mbaa^lim heuc, weic zuqc hnamv meih wuov deix yietc zungv zuqc mietc mi'aqv. 21. Meih kuh yiem nyei ziangh hoc yie caux meih gorngv, mv baac meih gorngv, Yie maiv muangx. Yiem meih lunx nyei ziangh hoc meih m'daaih hnangv naaic. Meih maiv muangx yie nyei waac. 22. Meih nyei yietc zungv bieiv zeiv oix zuqc guaatv mingh. Hnamv meih nyei mienh yaac zuqc guaatv. Meih ziouc baaic hmien zuqc nyaiv laaix meih zoux nyei yietc zungv orqv sic. 23. Yiem Le^mbaa^norn nyei mienh aah! Dongh yiem Saa^ndaa Zorng ndiangx mbu'ndongx zoux lauz, Meih zuqc mun nyei ziangh hoc meih oix zuqc ndongc haaix njunh hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. 24 yiemc. Ziouv gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kim nyei dorn, Ko^ni^yaa aah! Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc gorngv, maiv gunv meih yiem yie mbiaauc jieqv buoz zoux yie nyei buoz-ndoqv nzaeng yienx, yie corc oix hlutv cuotv mingh. 25. Yie oix zorqv meih jiu bun lorz meih nyei maengc nyei mienh, jiu bun dongh meih gamh nziex nyei mienh, se jiu bun yiem Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev. Caux Ken^ndie Mienh nyei buoz-ndiev. 26. Yie oix zorqv meih caux yungz meih daaih wuov dauh maa fengx mingh taux ganh norm guoqv, dongh maiv zeiz meih mbuo cuotv seix nyei dorngx. Meih mbuo ziouc oix zuqc yiem wuov daic. 27. Mv baac ninh mbuo ndongc haaix hnamv jienv oix nzuonx nyei deic-bung, ninh mbuo maiv duqv nzuonx. 28. Naaiv dauh Ko^ni^atc, Ko^ni^yaa se hnangv norm mangc piex huv nyei nie-mor, dongh maiv maaih haaix dauh oix nyei ga'naaiv fai? Ninh caux ninh nyei naamh nyouz weic haaix diuc zuqc fengx zuqc zoi bieqc dongh ninh mbuo maiv hiuv nyei deic-bung? 29. Ndau aah! Ndau aah! Ndau! Muangx Ziouv nyei waac maah! 30. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc fiev jienv gorngv naaiv laanh mienh maiv maaih fu'jueiv. Yiem ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc,